Ліві воєнної черги. 18-річна в середині 147 георгійських чоловік. 80 героїв Совєтського Союзу. 7 героїв Росії. Випускники кадети. Учасники всіх воєнних кампаній, які вивалися незмінно, показують чудеса храбрості, сибірської стойкості, незгибаємості русского духа, высокий профессионализм и верность в нашу Богу. И сегодня вы с честью выполняете свой человеческий и профессиональный долг, готовя высококвалифицированные кадры для вузов Министерства обороны. Не будет преувеличением сказать, что кадетский корпус стал национальным достоянием нашей